Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim, takrim keumuliaan lôn tuan kepada gurée geutanyoe banmandum nyang ka berhadir bersama geutanyoe, pimpinan dayah, gurée-gurée majlis taklim, pimpinan balai pengajian, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông, Raja Imum Masjid, istimewa kepada seluruh jamaah pencinta ilmu, pencinta ibadah, di mana bak malam nyoe geutanyoe talaksanakan saboh acara dalam rangka taperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wujud dari rasa cinta tanyoe kepada Rasulullah dan cinta kepada agama. Allah lam Al-Quran neupeutée bak tanyoe bahwa neuutus Rasulullah sehingga na ureuëng nyang beriman kepada Rasulullah. Nyan adalah nikmat yang sebenarnya. Ureuëng nyang beriman kepada Nabi, nyoe nikmat yang hakiki, nikmat yang sebenarnya untuk dunia dan akhirat, yaitu kehadiran Nabi keu ureuëng nyang beriman. Memang Allah neupeugah kehadiran Rasulullah rahmat bagi sekalian alam. Tetapi untuk dunia dan akhirat yang full hanya kepada ureuëng beriman. Pakon keu jeuet-jeuet keu nikmat? Nyan na hal-hal, na padit boh peukara utama yang membuat ini jadi nikmat bagi ureuëng yang beriman. Dan Allah lam Al-Quran inan peugucapkan dengan lafaz laqad. Sungguh, lheueh nyan dua kali sungguh. Artinya, sungguh sebenar-benarnya Allah mengutus rasul kepada ureuëng meuiman adalah nikmat. Pakon keu jeuet meunan? Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin neubahas na dua perkara yang menjadi sumber kebahagiaan manusia di dalam kehidupan dunia dan juga kehidupan akhirat. Apabila dua perkara nyoe hana, nyan akan udeb malapetaka di dunia dan malapetaka di akhirat. Dunia tidak bahagia, akhirat celaka. Dua peukara nyoe, nyoe kheueh misi utama Rasulullah. Peue dua peukara nyan? Pertama ilmu, yang kedua akhlak. Jadi dua perkara yang membuat manusia bahagia dunia dan akhirat, dan na dua perkara yang membuat manusia menderita dan rugi dunia akhirat. Dan menjadi misi utama daripada Rasulullah. Cuman watée tacerita, sebenarnya kon sekedar untuk cerita, untuk memastikan diri, tanyoe peue jeuet keu manusia yang bahagia dunia dan akhirat, atau manusia yang rugi, yang sebaik jih tidak pernah lahir ke dunia. Yang membahagiakan pertama ilmu dan akhlak. Nyoe keuh misi utama Nabi. Jak bi ileumèe keu manusia. Maka dalam Al-Quran pun peugah lé Allah, sungguh neubi nikmat di ateueh ureuëng beriman, karena Allah ka neuutus rasul, yatlu alaihim ayatih, baca ayat-ayat Allah, wa yuzakkihim, membersihkan mereka dari sifat-sifat kotor, perilaku-perilaku buruk. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, dan neuajarkan ileumèe kitab dan ileumèe hikmah. Dalam bahasa yang lain, ilmu dan akhlak. Tazkiyah, membersihkan, yaitu dari perilaku kotor. Kehadiran Rasulullah menguras sifat-sifat buruk, perilaku-perilaku buruk di dalam diri ureuëng beriman, lheueh nyan neuisi nyang gét-gét. Manusia nyang hana ileumèe, hana akhlak, dipastikan udeb geutanyoe han bahagia. Maka le manusia salah bak mita bahagia lam donya nyoe. Na nyang teumiki gobnyan bahagia ngon le harta, na sumber kehidupan, sép fasilitas udeb. Nyan salah. Jangan pikir kalau kita duduk di dalam rumah bagai istana, itu pasti bahagia. Jai that manusia yang dalam istana lebih menderita hidupnya ketimbang udeb lam gubuk biasa. Peue sabab? Watée tapeuriksa, meunyoe kon gagal ileumèe, gagal akhlak, atau gagal mandua. Maka ileumèe nyang neupeurunoe lé Rasulullah, nyang dudoe neurumuskan lé para ulama, itulah sumber kebahagiaan dunia dan akhirat. Kadang le ureuëng teumiki, susah geuh keudeh, peutama keudroe keu masa depan droe, óh lheueh nyan keu masa depan aneuëk. Pakri aneuëk lôn singoh, pat iduek peue ipajoh, pakri takot udeb meudeurita, minder, talo ngon aneuëk gob. Dudoe teumiki kiban cara teuma. Pat teuh keureuja mita péng. Pat lapangan keureuja, nyan nyang teumiki. Kiban cara aneuëk lôn beukaya. Kiban cara aneuëk lôn bék gasien. Keupeue? Mangat udeb jih beubahgia bék meudeurita. Nyan pikeran nyan le salah. Meunyoe hawa keu kaya, mandum manusia hawa keu kaya, tapi rab mandum gasien. Kan? Oh, tajak saban masalah mandum. Tapeuriksa mandum saban masalah. Gasien han kaya-kaya, susah han seunang-seunang, sibok han habéh-habéh, hana trok-trok. Nyang keu nyan masalah. Boh ka jeuet. Meunyoe item kaya, meunyoe gasien bagi. Boh ka jeuet. Jih kaya ai. Dudoe watée meukawen roh ngon peurumoh brok akai. Bahagia udeb. Nyan teungoh ijak bak jalan ngon becak meupo. Keunong seurapai rumoh teubi. Macam masalah tu. Nan si aneuk inong, roh meurumpok lakoe, leupah brok akai. Bahagia udeb. Peue watée mangat tapajoh bu, langsong seunang teuh. Mangat pajoh bu ina keuneuk bak rukung sagai. Mangat makanan keuneuk bak rukung sagai. Meunyoe ka trok u dalam, kheun saban mandum. Boh ka trok u lam pruet, na beda peucai ngon saté. Nyang beda keu bak rukung sagai, ya kan? Maka, kalau ingin bahagia, pertama harus punya ilmu. Ilmu peue phon? Ilmu nyang peureulée. Nyoe kheueh nyang geurumuskan lé ulama. Yang kedua, ilmu peureulée kifayah yang menyangkut dengan kemaslahatan hidup, yang menyangkut dengan kebutuhan-kebutuhan udeb. Nyan ileumèe lé phon. Tapi seb ngon ileumèe tok, han seb, tamah beuna akhlak. Ileumèe akhlak. Lheueh na ileumèe akhlak, dudoe latihan beuberakhlak. Nyoe kheueh manusia baru bahagia. Sidroe ureuëng na aneuk geujeuet limong boh aneuk geuh. Meudeh ma saban, yah saban. Keuhidupan keu saban mandum. Hai saboh cetakan. Tapi teutap macam-macam model. Aduen saboh macam keuhidupan, adoe saboh macam keuhidupan. Na nyang seunang, na nyang susah. Pokok jih macam model, na nyang kaya, na nyang gasien, na nyang meurumpok pasangan nyang paih, na nyang hana meurumpok nyang paih. Pokok jih walaupun cetakan sama-sama, ya saboh ma, saboh yah, kondisi tetap berbeda. Maka Islam mengajarkan umatnya supaya siap dalam segala kondisi, tetap bahagia. Tetap bahagia di dunia, tetap bahagia di akhirat. Tapi ikutilah ilmu seperti yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi meunyoe kon ngon ileumèe nyang neuajarkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyoe han akan bahagia udeb donya akhirat. Oh, bolehlah bahagia dunia, tapi malapetaka akhirat. Tanyoe tapeurunoe aneuk kiban cara beucarông bak imita empeuen tok. Atawa beutu'oh peugöt eumpung rumoh, hai beuna péng, lapangan kerja, cari kerja. Bolehlah ada sebahagian yang bahagia, sukses. Sukses secara materi, tapi hati belum tentu bahagia. Tapi lheueh maté kiban pih, entah rezeki tu'oh, iseumbahyang hana itu'oh. 24 jeuem lam ulée hanya cari kesenangan dunia, turuti selera. Sementara iman hana lam dada, maéh na seunang. Pasti, meunyoe seunang hanya i donya. Siap hidup, tapi tidak siap untuk mati. Tapi le cit han bahagia. Karena dunia nyan nikmatnya cuma sebentar. Indahnya cuma sebelum dimiliki. Dudoe kebahagiaan dan nikmat jih hilang. Maka meunyoe peureulée udeb bahagia dunia dan akhirat, pastikan sukseskan dulu ilmu sebagaimana yang telah diatur di dalam Islam, nyang lagée neuyue lé Rasulullah. Teuh ilée phon, ileumèe peureulée. Tauhid turi Allah lé. Peupaih iman ilée. Nyang keukheun ileumèe tauhid. Nyang keudua, ileumèe nyang meunyangkot ngon ibadah. Dan ileumèe nyang meunyangkot deungon muamalah. Geutanyoe tajak mandum-mandum nyoe. Maséng-maséng rumoh tangga. Lam rumoh tangga nyan na lakoe, na peurumoh, na yah, na ma, na aneuk. Padub droe nyang ka pasti glah ileumèe peureulèe. Padub droe nyang gohlom glah, nyan payah peuglah. Tanggong jaweueb peurtama keupala rumah tangga. Keujahilan dalam rumah tangga meunjadi dosa keupala rumah tangga meunyoe han ék geutangani. Hana glah ileumèe peureulèe peurumoh nyan dosa lakoe. Lakoe wajéb peurunoe peurumoh. Maka tanyoe ureueng inong, bèk na tateupeue lakèe péng tok. Tanyong breueh, tanyong keut, tanyong bajèe, tanyong nyoe péng saja. Ileumèe tanyong cit. Ha, ilôn tauhid gohlom sép. Ha. Nyan neupeurunoe lôn, nyan peugah lakoe. Wajéb lakoe, hanjeuet peugah hanjeuet keu ilôn. Hanjeuet meuseubiet, hanjeuet droe, payah jak mita u peurumoh. Payah keu peurumoh neupreh lé, kuat mita lé, jak bak teungku lé, kuat tanyong. Untuk peurunoe peurumoh. Meuhan meudosa lakoe. Maka leupah ngeuri. Jameun gohlom jeuet keu peurumoh teuh hana tanggong jaweueb. Watèe ka jeuet keu peurumoh, ka tanggong jaweueb. Karena kewajiban suami selamatkan istri dan anak dari api neraka. Langkah pertama, wajéb bri ileumèe. Nyang keu kamoe-kamoe agam. Na aneuk, nyan tanggong jaweueb mak ngon yah. Meunyoe hana glah ileumèe peureulèe. Soe peurunoe? Peurunoe lé mak, peurunoe lé yah. Meunyoe mak ka geupeurunoe aneuk, tu ileumèe peureulèe, nyan yah-yah glah. Maka, bahagialah apabila ada istri yang mampu mendidik anaknya, sehingga dosa suami tertangani oleh istri. Makiban cara sama-sama hana muphom, nyan payah sama-sama jak mita. Karena nyang le asoe neuraka neupeugah lé Nabi singoh uroe akhirat adalah fuqara. Manusia-manusia miskin, tapi kon miskin harta. Singoh trok uroe akhirat, hana geupeugah pengumuman, nyang kaya-kaya tamong syeuruga, nyang gasien-gasien tamong neuraka. Hana. Nyang gasien ileumèe tamong neuraka. Karena ileumèe nyan manfaat jih trok keudéh u akhirat. Maka generasi yang paling semangat cari ilmu dan jaya ilmu menjadi zaman keemasan adalah generasi sahabat. Asai bahah-bahah ileumèe, hana éh pih jeuet, beuseumangat. Fokus. Meunyoe generasi tanyoe, bahah-bahah ileumèe nyan jeuet keu ubat teungeut. Teungoh jaga teungeut. Hai deungoe. Lheueh nyan ilmu tasawuf, ilmu akhlak, yaitu ilmu tasawuf fardhu ain. Punya ilmu tasawuf belum tentu berakhlak. Tapi tidak punya ilmu tasawuf pasti tidak berakhlak. Hana teu'oh akhlak, ya. Karena untuk peurunoe akhlak, hase ngon ceuramah, ngon ceuramah tok. Peugöt-peugöt acara nyang lagèe nyoe nyoe, han malém teuh. Pane habéh teubahai lam watèe nyang singkat. Paléng nyang menguntungkan deungon acara nyang lagèe nyoe, ha, muphom, hana muphom dah ka jeuet. Tateupeue, hana tateupeue nyan ka cara. Nyang susah teuh lheueh hana tateupeue, hana tateupeue, hana tateupeue. Lheueh hana muphom, hana muphom, hana muphom, nyan leupah parah. Tapi meunyoe ka tateupeue, hana tateupeue, nyan insya Allah akan tateupeue. Karena akan sadar berbahaya sekali apabila ilmu itu tidak mencapai standar fardu ain. Maté lagèe nyan peue? Kegagalan ilmu fardu ain adalah kemungkaran. Dosa pertama dalam rumah tangga, pemimpin rumah tangga. Dosa kedua, pemimpin nyang na lam gampông. Jadi, han sép ngon bagi-bagi péng tok, bagi-bagi breueh tok. Man mangat bacut meunyoe péng geuteupeue lakèe. Meunyoe na ureueng bagi geuteupeue jak, tapi ileumèe kadang-kadang hana peuet, hana dapeuet tapreh jak lakèe. Sabat hana ileumèe nyoe persis lagèe peunyakét dari lagèe pungo geuh. Ureueng pungo nyoe han geuteupeue jak rumoh sakét keudroe geuh. Maka nyang sehat-sehat payah tangani. Cok ureueng nyoe jak mé rumoh sakét. Han jeuet tapeudaleh keu ureueng pungo hana ijak rumoh sakét, salah droe, han jeuet tapeusalah. Maka butuh atra nyan. Oh, na ureueng geuniréng rumoh. Gobnyan keudroe ka glah ileumèe peureulèe. Geuteupeue ureueng geuniréng rumoh gobnyan gohlom glah ileumèe peureulèe. Nyan payah geulakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Geujak peurunoe siat. Oh, han item meurunoe. Geuajak jih beuitem meurunoe. Meunyoe geuiem, dosa cit. Karena nyan keumungkaran. Sehingga, meunyoe geutanyoe hana ileumèe amar ma'ruf nahi mungkar udeb lam ruang publik, dosa kheun dosa droe teutoe. Kheun dosa tapeubuet keudroe teutoe. Dosa orang lain menjadi dosa kita karena kita tidak melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Na ureueng geuniréng tanyoe hana seumayang. Geutanyoe hana beusikap sesuai ngon rumusan amar ma'ruf nahi mungkar. Maka jeuet keu dosa tanyoe kheun dosa hana taseumayang. Dosa hana taajak ureueng nyan untuk salat. Meunyoe ureueng nyan hana geutu'oh, dosa hana tapeurunoe gobnyan beugeutu'oh. Maka hinan peureulèe ileumèe. Termasuk ileumèe peureulèe adalah ileumèe tentang tata cara amar ma'ruf nahi mungkar. Karena semua kita wajib melakukan amar ma'ruf nahi mungkar sesuai dengan kapasitas dan kemampuan masing-masing. Maka peureulèe ileumèe nyan. Karena kewajiban. Siapa pun udeb lam kawan ramé, nyan bab ileumèe tentang amar ma'ruf nahi mungkar wajéb teupeue, karena amar ma'ruf nahi mungkar wajéb. Beutatu'oh. Man atra nyan ci pareksa, ka meurata ileumèe. Ya. Meunyoe hana ileumèe, nyan di dunia han bahagia, akhirat juga han bahagia. Mudarat di dunia, mudarat di akhirat. Meunyoe geutanyoe tatem duek tareunung-reunung, ci jak pareksa lé. Na ureuëng le harta teutapi hana iéleumé. Ci jak beutoe lé. Nyang taeu sang-sang ureuëng nyan bahagia watée tapeutoe hanya tadeungoe cerita-cerita derita. Bermasalah. Rumoh di dalam kamba na sie, tapi tubé reuôh. Susah udeb. Mangkeu ureuëng laén seunang that geuh nyan, dari jiôh takalon, ci peutoe lé. Paih jai masalah. Watée tapeuriksa peue nyang le penyebabnya, bukan tidak cukup materi, bukan tidak cukup kebutuhan, tetapi tidak cukup ilmu, tidak cukup akhlak. Deuh teuh. Tapi manusia yang berakhlak, manusia tidak bisa tersiksa oleh dunia. Sepahit apapun dia, seberat apapun dia. Maka nikmat dunia ada di dalam Islam, yaitu ilmu dan akhlak. Uroe nyoe nanggroe-nanggroe umat Islam bermasalah. Carut-marut, konflik, hana harmonis, nyang na mupake ang-ing. Nyoe takalon ngon kacamata iman, deuh, miskin ilmu, miskin akhlak. Nyang na iéleumé, deuh seumiké iéleumé keu mita raseuki tok, tapi tanpa dasar ilmu fardhu ain, ilmu akhlak, ilmu iman. Peue cit? Ha, sekolah, ijazah, lapangan kerja. Ijazah pasti, kerja nyang dak pasti. Nyang kana hana nampak kerja, nyang laén teungoh trok ilikot. Man peue naseb? Keuneuk leubuet pakiban naseb aneuk-aneuk geutanyoe nyoe lagée kondisi. Meunyoe hana siap dihadapi, ka lagée keurungkong keunong tujoh, hana meuhompong. Maka jikalon dalam sejarah generasi Islam awal, dalam kondisi dunia yang krisis, mereka menjadi manusia mulia dan tidak pernah putus asa, tetap bisa senyum dan bahagia. Kaya dengan kesabaran, dan mereka menjadi manusia yang selalu bersyukur. Nyoe nyang menjadi masalah uroe nyoe. Dakwah tapeugét treb-treb sigoe, event-event mulod penting, tapi dakwah harian terus-menerus ngajak manusia kepada ma'ruf dan mungkar itu jauh lebih penting dan untuk menangani persoalan. Maka bala treun di saat manusia meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Itanyoe asai peugah amar ma'ruf nahi mungkar, tantang picrok-picrok ureuëng tok. Nya amar ma'ruf nahi mungkar, picrok ureuëng takbir, tantang meunyoe kon takbir ka hana lé amar ma'ruf nahi mungkar. Na ureuëng ngiring rumoh nyang peurunoe seumayang, nyan amar ma'ruf nahi mungkar. Peurunoe cara tueng seumayang, peue iéleumé, nyan amar ma'ruf nahi mungkar. Dan tataran uroe nyoe cit meumasalah ideh bak iéleumé. Iéleumé han sép, pembinaan han sép, dudoe meutapeugét teuk macam hukuman, nyan han jalan teungku. Kiban tayue plueng ureuëng lam seupôt, meunan cit pakiban tapeugét ureuëng hana iéleumé. Tayue nyoe tayue jéh iéleumé tan, nyan kan saban lagée tayue plueng lam seupôt. Nyang ureuëng yue plueng lam seupôt nyan salah. Lagée moto hana lampu. Kiban tayue jak moto lam seupôt hana lampu? Peugét lampu ilée. Maka pendidikannya dulu. Meunyoe pendidikan hana berfungsi lagée konsep Islam, maka di situlah kejahilan. Nyang uroe nyoe tapeugah taneuk koh jaroe soe nyang korupsi. Abéh hana jaroe ureuëng. Sidroe tan lé jaroe ureuëng Aceh, hon tajak hana jaroe pakai korupsi. Kiban sempurna ilée. Bina ilée. Nyoe tapeurunoe tan ka tateupeue, ka tapeurintah nyoe tapeurintah jih, tahuköm meunoe tahuköm meudeh. Ndak begitu. Karena lam Islam tataran dakwah jih kan saboh macam. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Phon nyang geuyue untuk lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Pertama dengan ilmu, dengan hikmah. Artinya ureuëng nyang rasional, personal ureuëng nyan. Na ureuëng naseuhat geuh nyan, bri motivasi. Main perasaan, sentuh perasaan. Na ureuëng nyang dawa peureulée argumentasi. Nyan pih harus dengan cara yang baik. Nyang keupeuet barô ngon power keukuatan. Keujeuet idéh, wa ujong ayat, "Wa anzalnal hadid." Lagée peutrön Quran sebagai untuk peujeulaih ileumé mandum, barô peutrön seunjata. Nyan keuh soe? Nyan keuh nyang kreueh utak. Lheueh tapeurunoe pih kon, taajak pih kon, dumpeue kon, macam cara kon. Ka nyoe tapeugah lé gobnyan lawan cit mantong. Lheueh tapeugah lé geupeukon ata geutanyoe, nyang nyoe pih hana geunoe. Nyan barô geumeu'en gata. Nyoe gampông kon gata, tapeurunoe tan ka tapoh. Nyan insya Allah patah jaroe-jaroe teuh. Kiban tapaksa aneuk tayue seumayang, tapeurunoe tan, itu seumayang. Bimbing hana, maka keberhasilan Islam jameun diawali oleh ilmu pengetahuan. Maka Rasulullah 13 thon watée geuhadapi musyrik nyan hana le that kewajiban-kewajiban amal. Nyang le that masalah akidah, peubeutôi peumikiran, peubeutôi iktikeuet. Watée ka lheueh nyan di Madinah lah baru le kewajiban-kewajiban macam-macam. Karena mereka sudah siap. Maka uroe nyoe nyang menjadi kemungkaran bersama. Ta-eu bak masjid. Meunyoe tapeuriksa bak kawasan gampông Taslim masjid, nyoe lôn kalon-kalon keu serius that. Estimasi, hana 30% nyang trok seumeujid uroe Jumat. Watée tapeuriksa peue latar belakang na salah, bukan salah mereka. Tetapi mungkin ada kegagalan di awal pendidikannya. Karena orientasi nyang deuh hanya masa depan itu masa depan hidup. Padahal ureuëng beriman hidup di dunia itu hari-hari sekarang, uroe nyoe keuh. Baru singoh nyang keu maté, uroe singoh. Pajan awal masa depan bagi ureuëng beriman? Awal masa depan adalah kematian. Itu diperjuang masa depan, bahagia jaminan masa depan. Meunyoe donya nyoe, seulama mantong donya nyoe hana depan, itu hari ini. Petugas berjuang hadapi cobaan. Maka nyoe keuh teupeugah momen-momen lagée nyoe, nyan ci duek PR bersama, bèk sama-sama tuwoe nyoe. Ci gampông Hagu peue nyoe? Hagu Teungoh. Ha. Ci berjuang, siapa pun yang lahir di sini menjadi manusia bahagia. Sukseskan pertama ilmu dulu. Ileumèe peulaén. Meunyoe ileumèe peulaén tasawuf, kana ileumèe peulaén, nyan ka gèt akhlak ureueng. Dia pasai tasawuf pike meuratéb tok, tarekat tok. Hokon. Tasawuf itu ilmu menyangkut dengan psikologis, menyangkut dengan hati. Bagaimana memanage selera, memanage emosi sesuai dengan kaidah-kaidah agama. Kemampuan emosi dan selera mengikuti aturan agama. Itu punya cara tersendiri, punya ilmu tersendiri. Selain nyoe ureueng dengki na hareuem, hareuem. Kiban dengki, hai biasa deungoe meunoe SMS peugah, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Mai rot na dengki, na. Man hareuem dengki, na, hai hareuem. Man pakon dengki, nyang ka kutoh peugah di dengki keudroe. Ya, saya ka senang gob, saya ka susah keudroe. Saya ka susah gob, nyan baru beri jancok, jerayan. Meukiban cara peuubat, hana droe. Pakon hana droe? Ileumèe cara peuubat nyang hana. Maka ileumèe cara peuubat nyan wajéb nyang meurunoe. Hana ileumèe cara peuubat sifat dengki, itu dosa. Dosa ndak punya ilmu, bukan dosa dengki. Dosa dengki masih jih saboh teuk. Sombong, teukabur, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi kibrun walau misla zarrah. Ndak masuk syurga orang yang ada kesombongan, takabur dalam hatinya walau sebesar biji sawi. Wajib tawadhu. Nyan mita ileumèe lé. Ikhlas. Apa itu ikhlas? Berapa macam ikhlas? Dan pakiban ileumèe untuk terapi hati supaya ikhlas, itu ilmu wajib. Memang ileumèe peurukunan nyan, lam kitab peurukunan nyan ileumèe peulaén, tapi peulaén kan cuma peurukunan tok. Maka sidroe profesor, mereka almarhum dari Pakistan, Ziauddin Sardar, dilakukan survei ke seluruh nanggroe-nanggroe yang mayoritas umat Islam. Pakon umat Islam terpuruk, bermasalah lam kehidupan, lam persaingan global, talu di dalam kehidupan masyarakat kacau balau, hana kedamaian, konflik terus-menerus, ekonomi terpuruk. Dudoe tapeuriksa, salah satu mayoritas jih kegagalan akhlak dan akidah. Umat Islam tidak serius lagi dengan konsep Islam. Umat Islam tidak sepakat dengan konsep Islam di dalam jalani kehidupan. Sehingga meunyoe jameun generasi-generasi sahabat, betapa bahagianya seorang perempuan yang hamil. Dia sedang menghamili penghuni syurga. Akan lahir penghuni syurga dari rahimnya. Lahir ke dalam lingkungan yang baik. Disambut oleh manusia-manusia yang baik. Mendapat ilmu yang baik. Akhirnya jadi penghuni syurga. Pakiban nasib tanyoe uroe nyoe, talahirkan anak yang disambut oleh lingkungan yang salah, yang rusak, berbahaya. Maka butuh perjuangan keras kalau sadar. Nyoe peugah acara-acara lagèe nyoe. Nyoe nyang trok-trok droeneuh ka seuiek-seuiek sagai. Sigoe tapeugah acara lom, droeneuh lom trok. Neulang lom, droeneuh lom trok. Nyang klik-klik jih hantom trok. Jemput saja-saja lom lé. Kenapa? Mereka kosong. Persis lagèe panyöt hana minyeuk di dalam, até tacét hai tem hu. Nyoe adak tapeugah bah ileumèe. Nyang langsong ju hai duek. Hai ran ilôn paih si meuhai duek droe, ilôn pih lawa ju keu bagah sama-sama tawoe kan. Pumai that. Dan na teupeue. Ndak menarik. Pakon hana nyambung. Hana sumber di dalam. Hana ngon pancéng keu. Ié dalam. Pajan hu teuh tacét. Até tateut. Lagée taengkol kalkulator meu-ié. Hang udeb. Makanya menjadi perhatian bersama. Ndak selesai dia dengan ceramah-ceramah ata nyoe. Sigohlom balek beuka selesai ata nyan. Begitu balek hana lé masalah ada. Nyang ka jeuet mita nyang laén. Uroe nyoe problem mantong. Akibat pendaftaran mahasiswa di universitas berapa persen? Jangankan ilmu fardhu ain, Al-Quran ndak tahu baca. Jadi, konsep "Qu anfusakum wa ahlikum nara" hana jalan. Maka wajéb bersama nyang na iéleumé amar ma'ruf nahi mungkar ngon iéleumé, nyang na keukuasaan pakai keukuasaan, nyang na keutokohan pakai keutokohan untuk laksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, maka semuanya akan baik dan sukses. Yang kedua, akhlak. Nyan untuk bahagia donya akhirat. "Man sa'a khuluquhu azaba nafsahu." Siapa yang buruk akhlaknya, mengazab dirinya. Abéh menderita udeb. Watée tatanyong, sabe henti. Kenapa? Memang tamak. Watée tatanyong pakon leupah sakét até ku. Watée kudeungoe tutoe sijih leupah sakét até ku, ikheun keudroe ku. Man pakon sakét até ku? Kai sakiti, meunyoe gét akhlak, hana masalah ada. Tahan disakiti. Oleh nyan menyakiti yang lain. Ndak mau melakukan kebaikan kepada yang lain dalam akhlak, maka geupeugah teuk. Kiban ureuëng gét akhlak. Ureuëng gét akhlak. Nyang gambaran gét akhlak. "An tasila man qata'aka, wa an tu'tiya man mana'aka, wa an tarhama man ghadabaka, wa an tu'rida man jahilaka." Nyan nyoe akhlak ngon manusia. Ta ureuëng gét akhlak, nyoe akhlak, akhlak ngon Allah Taala menyangkut ngon ibadah, menyangkut ngon tauhid, menyangkut ngon urusan ngon Allah Taala. Tapi ngon manusia juga geuyue punya akhlak. Kalau enggak, maka anda akan menderita hidup di kalangan publik, di ruang publik. Akan selalu kecewa. Udeb nyoe kecewa hana bahagia, akan marah-marah juga ndak bahagia. Toh baru ureuëng siap udeb bahagia. Ha. Yang bahagia udeb. "An tasila man qata'aka." Orang yang memutus hubungan denganmu, kamu tetap berhubungan dengan dia. Sambung beungoh, hana geujak bak nyoe, nyoe jak bak nyan. Nyang peulikot tanyoe, tanyoe teutap keu nyan. Nyan inan bahagia udeb nyan. Tapi meunyoe beuligèe teuh, nyan su'um dalam dia. Baru boleh jak. Cuba jih keu tanyoe, keu beunan tanyoe jih. Meunyoe gét jih, keu gét irong, hana gét jih, ikèe pih leubeh brat hana gét. Nyan beuligèe. Nyan ureuëng beuligèe hana bahagia ni. Kiban si leupie meunan, oh, hana ijak bak lôn, tajak bak jih, selesai masalah. Hana ipeureubeueng tanyoe, tapeureubeueng jih. Na meunan? Ka jeuet meunan ju keudeh. Bèk masalah ka duek tadam-dam gob tanyoe. Bah gob mantong, ka idam gob tanyoe bèk tadam gob, tanyoe beureuséh, biasa mantong. Enjoy udép. Wa an tu'tiya man mana'aka, memberi kepada orang yang tidak mau memberi padamu. Iji pakriek keu tanyoe, tanyoe gét biasa jok, jok biasa keu jih. Tiep tapala keudroe teuh. Nyang bahagia udeb. Lé nyan meurumpok imbalan pahala seudeukah lé dia. Neubi lé Allah. Pasti akan kebahagiaan itu. Allah ndak lupa dengan kebaikan-kebaikan orang-orang berakhlak. Karena kebaikan yang dilakukan dengan akhlak itu, balasannya tidak cuma di akhirat, syurga, tetapi i donya kheun neubi balasan. "Man ya'mal su'an yujza bih," orang berbuat jahat ada balasan. Tetapi, ureuëng nyang berbuat kebaikan, balasannya 10 kali. Ureuëng hana ibi keu dia, pakri keu dia, keu tak, keu kita bi juga biasa. Hana meudaleh bi keu kriet jih keu dia. Ida nyang peugah, mita pahala, meunyoe jih kriet keu geutanyoe, rugoe roh, ka na rugoe geutanyoe. Nyang rugoe geutanyoe, tanyoe kriet keu gob. Peue susah teuh keu rugoe gob mah. Nyang susah keu rugoe droe teuh. Nyoe ureuëng akhlak meunan jih. Hana rôh adam-dam ureuëng bak jih Nabi. Nyan tutoe. Nyang jih nyan droe keu teuh droe usah meupeureumeun kan. Nyan ka deuh balah-balah tanya. Hana peureumeun bèk. Tapi bunoe karena Allah Taala. Peubuet kebaikan, mita pahala bak Allah. Allah nyang bi pahala, Allah nyang balah kebaikan. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, ha, "Wa an tarhama man ghatabaka." Kamu tetap menyayangi, ha, berhati baik ke orang yang benci padamu. Nyan leupah brat. Nyoe ureuëng hana akhlak, hai jih. Gaya mé geu tanyoe mé ta-eu gaya. Ju keudeh. Ah, lé yo, ju keudeh. Hai, gaya, dia tak gaya kok bro dia, kan. Benci, gaya geu lé, gaya jumoh bui sang geu tanyoe lé, bak mata. Dia tetap gaya biasa geu, gaya. Akhlak. Nyan cit teh, pura-pura gét jih lé, dan gét biet-biet. Hayo jih untuk gét nyan han si langsung gét nyoe. Phon meuteumé lé gét, ya. Peugah-peugah droe teuh, ya, ubé buet até teuh item. Dudoe item keudroe teuh ka biasa. Latihan. Gét teuh meunoe wé tangen. Meunyoe phon pajan jeuet tawé, jeuet sai tawé rubah lé. Peudah lah wéng lom, pura-pura lom ju, pura-pura. Ya meurunoe, mantong meurunoe keu. Dudoe lheueh nyan, peutimang keuieng, wék, wok, wék, wok. Jeuet si ilée ju. Wéng, wéng ju ilée dudoe. Jeuet peuleueh seutang teuk biasa. Nyan ka beureh jih hana geuhon dilée. Man meunyoe geutanyoe teungoh ban jeuet keu leupah geuhon tawé deh. Jangankan tayue peuék ureuëng likot, droe mantong meukarat. Bak tapeutimang. Ya kan? Meunan keuh ureuëng hana gét akhlak, wat meukarat geuh teupon. Baca geuh. Pabét. Tapi watée ka biasa, ka gét. Mayah latihan. Kiban latihan. Ha. Ureuëng meu tanyoe teutap meu keu jih. Ijih até meurumpok geutanyoe hai teuoh khém. Geutanyoe biasa khém, biasa mantong. Ka enjoy that udeb teuh. Meujih beungéh, nyang hana bahagia ka ureuëng beungéh-beungéh kan? Semenit anda marah, 60 detik hilang kebahagiaan juga. Hai siminét cit. Di siminét beungéh teuh hana bahagia teuh. Nyang bahagia keuh nyang hana beungéh-beungéh, biasa beutôi. Hah? Hai teuh jih benci keu geutanyoe. Na mangat tanyoe? Hana mangat, tetapi memang nyoe geutanyoe teuga, adak geuhon nyan phui. Barang geuhon phui, tapi beuteuga sagai. Meunyoe geutanyoe laén, jangan kai peuduek barang, droe teuh tajak mantong jikok teuh. Begitulah akhlak. Lôn nyoe nyan meutan neutem nyan. Cukôp laba tapeugah acara Meulayu. Wak agu teungoh na leupah gok-gok kakai. Asai pakai. Ya keu lheueh acara malam nyan. Dudoe trok lam syeuruga pakon lheueh acara nyan rot meunyoe kon gara-gara acara nyan tan lam nuraka lheueh aku. Ya Allah, dah acara malam nyan meugah teuh akhlak kok jai pahala, kok nyoe keu ngon nyoe teubayeue dosa-dosa mandum. Tamong lam syeuruga, han laba? Han. Mampu tadong lom. Payah kheun ju keudroe, kèe bak paléh-paléh gugak-gak keu aju keudeh. Hai lé. Ureueng tuha kadang maté, tilumpang paléh ya kai. Droe teuh takheun bèk ikheun lé gob. Ikheun gob beungèh teuh keu gob meuteuk lom. Padit ka? Lhèe, wa an tu'rida man jahilaka. Jangan engkau peduli, biarkan. Cuekin orang yang melakukan kejahilan atasmu. Ipeubuet nyang hana sesuai ngon ileumèe geutanyoe. Isakiti teuh, diupat teuh, dihina teuh. Ya. Bèk that peureubeuet. Tetap qalu salama. Idza khatabul jahilu qalu salama. Ya, selamat. Betul. Biasa. Betul. Laén na lom. Ya, ka kheun laju. Ilôn nyang susah, meunyoe droe kupeugah lagèe nyan teuh gob. Meunyoe gob peugah teuh tanyoe brok pun susah teuh. Ha. Ék meunan. Beu-ék. Phon pura-pura ék ju. Peutheun juga, meuteu'oh lé phon, jeuet cit, meurunoe. Gob ikheun keu tanyoe, nyoe takhém, nyoe phon-phon memang inggeh watèe takhém. Hampa tahan timang, até teuh sakét. Watèe ka biasa-biasa mantong. Peue kureueng Nabi, tapi macam ikheun keu Nabi. Meurutak geutanyoe ka wajar kheun-kheun. Meukeun Nabi nyang cukôp göt, tapi macam ikheun tu. Man geutanyoe si tasari droe dan hana göt that-that. Mantong ikheun kan wajar. Udép di nyoe pih sabé roh-roh teuh. Ha. Beu udép lam ureueng akai brok, geutanyoe han ék theun, kan cukôp menderita udép teuh. Ya kan? Rata sagoe yue pat teuh. Até meututoe na meutiek lam até teuh. Nyan beukeuneuh bukan that tiek sabé-sabé até teuh nyoe. Nyoe kai beureukhai teuh nyoe, nyoe kai beureukhai teuh jih, dudoe kai trok beurita sijih kheun keu ka lom. Keuleubeh tanyoe taéh-taéh hana mangat. Na seunang deh. Ha, maka, ubeurah, biarkan orang berbuat jahil terhadapmu, berbuat yang hana pantas terhadap tanyoe. Nyan a'rid. Nabi mantong geupeurintah lé Tuhan, "Wa a'rid 'anil jahilin." Bèk that peduli that ureueng jahil, hai, hai, jih. Nyang jih hai peugah akai roh, hai tem gak-gak nyang keu éh na nyang jeuet jih. Kiban na peugah teuma? Ha, hai theun jih hana ikheun keu gob. Sakét. Ha, wui peuleueh peue nyang na jih ateueh gob. Nyan tanyoe biasa mantong. Pulom tanyoe udép lam uroe nyoe cit udép kan lam manusia nyang gagal akhlak tu. Meunyoe han sép akhlak droe teuh, leupah meudeurita udép teuh. Maka geupeugah teuh lam bahasa idéh laén, bahasa akhlak, kafful aza wahtimalul aza. Ha. Óh lheueh nyan, ihsan ilan nas, berbuat baik pada manusia. Udép lam donya nyoe baroeklah, jangan menyakiti dan belajar tahan disakiti. Nyan inan selesai masalah. Peuteumai teuh hana sakiti gob, ék theun. Óh lheueh nyan watèe isakiti lé gob pih ék theun. Itanyoe kon mandua peue hai tatheun. Hai tatheun. Bak sakiti gob hai ék theun, tapeuleueh laju peue nyang na. Watèe isakiti lé gob pih bèk ôk meutèe-tèe ateueh. Hana teungeut di simalam beungoh. Meunyoe hana teungeut soe nyang nyoe gob. Leupah sakét até ku. Mata sakét até, teupeu até sakét. Ka até droe teuh cit. Mana sayang teuka até nyan sabe-sabe sakét jih. Aduh, hana tadi ka até sabe-sabe jih sakét. Ya kiban cara bèk sakét-sakét. Maka ureueng jauh bebok. Orang tidak baik akhlak, sebenarnya dia menyakiti dirinya sendiri. Tapi meunyoe ureueng gèt akhlak, walau dia disakiti, dia tidak membiarkan hatinya tersakiti, tidak tersakiti. Nyan keuh meunoe akhlak. Tapi meunyoe ureueng sakét, persis lagèe ureueng até, aki jeumeuka. Jangankan tacupet, tagusuk sakét jih. Hana peue-peue lé ka teupèh peurasaan. Kok peurasaan nyang ureueng nyan ka geukeureuléng droe, keu nyang ka geubek ateueh lôn, ka ikém keudroe ka peugah ateueh jih. Nyan na gagal akhlak nyoe. Watèe göt meusah ka peugah kheun keu jih, nyan ka meusah keudroe ku. Hana ka sagai mata keudroe, tapi sampai sakét até, cuma até supo sakét. Nyan contoh peugah, "Man sa'a khuluquhu adzaba nafsahu." Maka orang selalu buat keu menderita keu udép ngon gobnyan, hana pai sagai rumoh tangga nyoe, nyang ubé buet daripada that akhlak hana sagai. Saba dan syukur hana. Beuh, tanyoe meunyoe hana syukur, pane nikmat udép. Hana teu'oh nikmati udép meunyoe hana sifat bersyukur. Óh lheueh nyan, udép nyoe ka lam syeuruga, meunyoe hana saba, sabe sakét teuh. Maka, akhlak terkumpul semuanya di dalam sabar dan bersyukur. Kapan itu sanggup sabar dan bersyukur? Di saat terkuras semua sifat-sifat buruk yang ada dalam hati. Itulah ilmu fardu ain lam tasawuf. Maka wajar uroe nyoe kegagalan nyan. Maka, nyang peureulée keuneuk peugah, bahwa meunyoe ileumé dan akhlak nyan, dunia akhirat bermanfaat. Meunyoe harta, manfaat jih cuma sementara, paleng treb éh nyawöng mantong lam tuboh, tapi biasa han seutreb nyan manfaat harta. Bu nyan mangat lheueh mantong muda teuh. Watée ka tuha teuh nyan na taculok lam babah ngon tapeuleueh bak pha teuh sama ayue. Dak beumangat that jeuet, agai ka keubah na tasagoe di, bu pané pai lom. Nyoe kan? Óh lheueh nyan ka jipeugah dokto hanjeuet tapajoh, lé buet tapajoh ka sakét keunoe, sakét keudeh dia, sapeue hanjeuet lé. Mak peue teuh? Umpeuet nyan geuh hana tapajoh, makin hana tapajoh makin sihat. Oh, rumoh lagak that, teupaéh lagak that, pajan ka teungeut watée muda teuh, watée ka sakét-sakét, pajan teungeut ilong. Ya kan? Adoh, tayue urot droe teuh sakét, oh, pajan teungeut teuh. Ka hana siji pareksa lé. Óh lheueh nyan makanan pih ada mangat that pih. Mangat pih nyan watée teungoh geuh deuk teuh. Watée ka troe boh pane mangat lom. Ya kan? Ka troe. Boh cit makanan mangat that cit pajoh pingan nyang keupeuet na mangat. Kan mutah teuh. Culok ju mangat that, culok ju, taculok ju aju nyan datang kanai teubiet. Na ureueng peugah, telepon geupajoh pisang nyan. Nyang keu lhèe barô geuteupeue keu ngat leubom pisang. Bunoe nyang phon geusak-sak aju hana peugah leubom. Watèe ka keu lhèe boh geupajoh, leubom. Hai pakon teulat that neupeugah, rupa jih ka troe geupeugah leubom hana mangat lé. Meunan keuh donya nyoe. Maka keuneuk leumbot ileumèe akhlak. Nyan trok u akhirat pih nyan nyang geutimang. Kebaikan akhlak nyang perilaku tanyoe karena Allah, nyan bisa membayar dosa-dosa lain. Tapi ureueng brôk akhlak, dosa brôk akhlak, han ék bayeue ibadat lain. Makanya hal terpenting. Dan nyoe nyang neupeujuangi Nabi. Dan nyoe nyang sibok Jibrail. Dan nyoe nyang geubeujuang, geukorbankan sampai nyang paling berharga nyawa untuk ini. Kenapa ndak berharga? Masa nyang gadoh taseumike nyoe keueumpeuen hanya untuk sementara toh? Apa ndak ada mati di depan? Peue maté nyan berakhir? Bukan, mati perpindahan alam kehidupan. Lagèe alam rahim berbeda ngon kehidupan donya meupinah. Lé nyang geupinah u alam barzakh sampai kiamat bangkit. Watèe bangkit singoh uroe akhirat nyan ribuan thôn lom, lagèe tuboh nyoe keumbali lom. Modal ke sana itu adalah ilmu dan akhlak. Ilmu yang diamalkan dengan akhlak, modal untuk selama-lamanya. Selamat dari syurga juga ini modalnya. Mau masuk Selamat dari neraka nyan modal, mau masuk syurga itu juga modal. Kenapa ndak serius? Nyan manusia makhluk terbaik nyang geuperjuangkan untuk nyoe. Allah menciptakan saboh makhluk yang terbaik, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk bawa misi ini. Kenapa ndak penting? Cuma karena hana iman, masa depan nyang na deuh tu'ék that, mata kabur, 5 meter ka han deuh lé. Beutôi baru deuh, mata kabur. Begitulah mata hati yang kabur, melihat masa depan hanya kehidupan ini, kehidupan ini. Gadoh peusaban-saban droe ngon gob, iroe ka hawa lagée ureuëng jih, ijoe hawa lagée ureuëng jih. Di iroe ka lagée ureuëng nyan. Gadoh, kan susah keu bak peusaban-saban droe ngon gob, kan? Yue ureuëng pijuet hawa kalau ureuëng tumbon iroe, dak item tumbon lagée nyan, ureuëng tumbon hawa lagée ureuëng pijuet. Pokok jih hana hawa ka lagée bak droe. Mandum nyang hawa nyang hana bak droe. Nyang keu nyang peusaban-saban droe. I ureuëng jih nyang, i ureuëng nyoe peusaban droe ngon ureuëng jih, i ureuëng jih pih teungoh peusaban droe ngon ureuëng laén lah. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ha, maka kehidupan dunia itu tipuan belaka. Maka seriuslah dengan ilmu. Alhamdulillah, nyawöng mantong lam tuboh, seriuslah berakhlak. Akhlak itu ibadah terbesar. Ji. Karena hinan na kesabaran. Tanpa kesabaran, tak mungkin manusia berakhlak. Tanpa kesabaran, tak mungkin manusia han menyakiti gob. Han mungkin. Karena untuk sanggup tidak menyakiti orang, itu butuh kesabaran. Tahan disakiti juga butuh kesabaran. Maka kesabaran yang di mana-mana sifat baik, itu semuanya dengan modal sabar. Semua konsep-konsep kebaikan di dalam perilaku, tanpa modal sabar, enggak sanggup. Ureuëng le geutuoh kebaikan, le geuteupeue kebaikan, pakon han sanggup, hana sabar. Hai nyoe dik nyoe pahala, taseumayang dua rakaat dik nyoe pahala. Beutôi, bah, tatamah peuet dik nyoe pahala, meunyoe 20 dik nyoe pahala. Cuma keuneuk leubeh man pakon hana meusaboh rakaat tan. Hai. Baik. Pakon hai sabar tan. Nyan watée hana sabar nyan na. Mumang-mumang na, laéh-laéh na. Boh hirot ni inoe nyoe tapeubeuet ni sampai beungoh induek. Pajan. Tapi payah sabar ni kan. Nyan ka woe-woe nyan kon hai geuduek reuncana keuneuk duek sampai habéh. Hai geuteun. Geutuoh mangat pita, geutuoh peureulée pita, geusaba pih hai. Ka neupike heran pakon po watée bunoe neujak reuncana neuwoe sampai habéh reuncana lôn tuan lagée nyan. Man pakon woe hai teuk. Hai sabar, ya tak? Meunan siat taseumayang, pakon geukara geuseumayang. Teuntang na ureuëng peucrok, teuntang ma teungoh peuratéb di. Peuratéb deungon sukrup mawöt, teuntang geukara, alhamdulillah rabbil alamin, geukara meusalok. Teuntang peureulée keunoe, peureulée keudeh. Halo, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nyoe hot tajak lé, kada boh jak. Ayo dikarat bunoe pui lé, jadi kada boh jak. Ya bunoe teuntang kamoe ho keudeh, yue karat beutrok bak saleuem. Sehingga pada hai Fatihah, hayeue di, tipapa-papai, tipapa-papai. Ya, gadoh tipapa huruf sikrek taho, ladôm ka hana gadoh ya. Hai, bismillahirrahmanirrahim. Bagi karat ka gadoh ya. Ihdinas siratal mustaqim. Bri ihdinas siratal mustaqim. Nah ya, ya king berdua ju. Pakon meukarat beutrok bak saleuem. Kuah teumé rukuk tu. Hingga merusak salah jadi musi'us salah. Kenapa ndak sabar? Hai sabar ya. Meunan cit bak tingat beurangkaho, tingat keunoe, tingat keudeh. Nyang beuet hai sabar, hai kelola aci. Maka semuanya itu modalnya sabar. Segala sifat baik, perilaku baik itu butuh kesabaran. Untuk menikmati supaya hidup bahagia butuh rasa syukur. Ureuëng hana bahagia karena ndak bersyukur. Dikalon ureuëng peugah menderita. Watée pareksa dumpeue keunan, tapi menderita. Pakon hana meurasa na. Hai teuh meurasa na. Karena ureuëng hana bersyukur persis lagée ureuëng keubah tadi. Tagusok hana mangat, nyan hana nyum teupeu. Igob hék peubuet keubaikan keu geuhnyan, geuhnyan hana meurasa teupeu pih lagée that. Mai ureuëng bi sagai jra geuh. Bu bagai. Tadoh keu ngon sabe hana deuh sagai geuh droe. Nyan keuh. Birong jih bi lôn hana deuh. Memang hana deuh, hana terasa. Kenapa? Enggak ada akhlak. Ha. Jadi, keuneulheueh buet mandum luar lingkup jih. Ha, teugambarkan. Luar lingkup jih, syukur, sabar. Semua sifat baik butuh kesabaran. Semua kebahagiaan butuh pribadi yang bersyukur. Nyan keuneulheueh buet meunyoe na ata nyan, meunyoe talakukan ata nyan karena Allah, tunggulah syurga jadi tempatnya. Dunia bahagia, akhirat bahagia. Maka, sukseskan ilmu, sukseskan akhlak, sumber bahagia. Apapun kondisi dunia, apapun kondisi kehidupan, tidak akan membuat tanyoe tersiksa dan menderita. Nyan yue buet. Sabab tanyoe Peue, bék taandalkan bak kaya, meunyoe hana kaya paki, watée hana, watée ka tuha teuh paki. Semuanya yang multifungsi, dunia akhirat, bermanfaat, ilmu dan akhlak. Na rencana hana patéh. Hana patéh ciek tayang, ciek peurintah. Neujak ju, droe nyoe hana patéh, meunteng nyoe ata geupeugah lé ayah sôk tu sôk nyoe cek neu. Neu ju ureuëng, ata neukalon nyan thang ureuëng nyan seunang. Ci nak duek-duek gaya beutôi, 15 uroe, neureumpok ju. Pah menderita ureuëng. Barô han tareumpok nyang keu ureuëng, ya, ureuëng nyang na iéleumé siap akhlak, na iéleumé toh na akhlak, menderita. Maka, taeu teuk ahlus suffah, yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affuf. Han deuh, teuputoe bak ahlus suffah nyan, ipike ureuëng kaya mandum. Han deuh gaki nyan. Pakon? Iffah, biasa mantong. Merekalah penyelamat Al-Quran, penyelamat ilmu dari Rasulullah. Hidupnya tidak ada makan, sehingga tidak sanggup menggerakkan kakinya berjalan, tapi tetap menjadi pejuang agama. Mereka tidak pernah menderita dengan kelaparan, tetapi bahagia bersama Rasulullah, menunggu turun wahyu dan menyelamatkan wahyu dengan hati dan otaknya. Maka hebat Islam jameun teuh lagée nyan. Ha, nyan ban, ka jeuet nyan. Ha, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab. Hana lé cara laén, kan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu.